yang selama ini mengacaukan bangsa Indonesia dan seluruh bangsa-bangsa di dunia itu namanya sekularisme. Sekularisme itu satu pandangan, cara ngelihat kehidupan. Sekularisme itu artinya nek urusan negara itu urusan agama. Jadi dipisah iki negara iki agama, itu sekularisme. Jadi nek negara ngurusi pertanian, pertanian ora urusan agama. Ngono ki lho. Negara ngurusi ekonomi, njur akhire ekonomi dudu urusan agama. Negara ngurusi sopan santun dan kebudayaan, akhirnya kebudayaan dan sopan santun ora urusan agama. Agama ming garis sithik ming salat 5 waktu, jumuah ning masjid karo hari raya. Liyane dudu urusan agama. Itu cara pandang yang diajarkan orang barat kepada kita. Itu yang membuat kita bertengkar terus karena ora cetha iki panggonane ning ndi. Itu dasar pertama. Aku saiki takon. Aku njaluk siji urusan sing dudu urusan karo Allah. Urusan dengan Allah berarti urusan agama. Aku njaluk siji wae sebutan sing ora urusan karo Allah. Siji apa? Kowe nguyuh urusan karo Allah ora? Mangan, rabi, nandur, panen, tidak ada yang tidak berurusan dengan Allah. Jadi kita tidak bisa menerima sekularisme. Tapi di Indonesia dijalankan sekularisme itu. Dan pemerintah kita tidak menyadari itu sampai hari ini. Gitu ya. Aku orang ngonake orang maido loh, ning ngono kuwi kahanane sehingga kita dari sumber cara pandang yang begitu itu muncullah pertentangan-pertentangan. Misalnya ini dudu negara Islam, iki negara Pancasila. Loh, Islam karo Pancasila ngopo kok pertentangke? Wong siji urusane alus, siji urusane kasar. Jadi misalnya ngene, ada syariat mahdhah, ada syariat muamalah. Sembayang kuwi ya takbiratul ihrame, ya sujude, ya tahiyate. Ning asline sembayang kuwi atimu nang Gusti Allah. Kan gitu. Jadi misalnya ini bukan negara Islam, ini negara Pancasila. Seolah-olah Pancasila ini bertentangan dengan Islam, Islam bertentangan dengan Pancasila. Nek kowe melebu nanggon nilai Pancasila dan Islam bertentangan ora? Nah, kenapa kelihatan bertentangan? Karena kita memakai pandangan sekularisme. Nah, misalnya saya kita dolek ngene wae wis. Apa Kanjeng Nabi Muhammad tahu dadi presiden? Apa tahu dadi khalifah? Sing mulai dadi khalifah kan Sayyidina Umar sampai Sayyidina Ali, itu yang Rasyidin, yang tidak Rasyidin periode Muawiyah dan seterusnya. Betul nggak? Saiki aku takon, apakah Islam menyuruh masyarakat berhimpun dalam sesuatu kekhalifahan? Wong Nabi Kanjeng Nabi Muhammad dhewe 10 tahun ning Madinah ora tahu dadi khalifah. Dadi kira-kira Abu Bakar dan seterusnya melanggar Kanjeng Nabi apa ora? Nek ngene iki ra iso jawab, kita bertengkar terus sampai kapanpun. Nah, Allah pernah ndak menyuruh manusia bikin negara? Nek kowe ngomong negara itu secara kasar, hardware dan material ora tahu. Bahkan ada terjemahan ayat syu'uban wa qabaila lita'arafu diterjemahkan bersuku-suku berbangsa-bangsa. Ketika ayat itu lahir belum ada bangsa. Suku sudah ada tapi bangsa belum ada. Dan sekarang kita ngurusin suku dan bangsa di Indonesia ya kacau. Aku takon, Jawa ki suku apa bangsa? Nah, cara berpikirmu ngono kuwi. Padahal Jawa itu memenuhi semua syarat untuk menjadi sebuah bangsa. Londo jumlahnya ming sak Jawa Barat, wonge ming sedidik banget disebut bangsa. Indonesia wonge semenikahi bermacam-macam, bahasane ana 100 swidak pira, budayane ana 2000 pira, disebut satu bangsa, terus bagiannya disebut suku. Jawa bukan suku, Jawa itu bangsa. Melayu bukan suku, Melayu itu bangsa. Madura bukan suku, Madura itu bangsa. Sesungguhnya Indonesia adalah perserikatan bangsa-bangsa. Aslinya. Karena definisinya seperti itu, mereka sendiri yang bikin definisi kok. Bangsa itu kumpulan orang yang punya budaya yang relatif sama, bahasanya sama, akhlaknya relatif sama. Lah wong Jawa iki gede banget, oke banget,
disebut suku. Jadi kita itu diombang-ambingkan oleh orang barat aslinya, yang memang menjajah ke seluruh dunia sejak 5 abad yang lalu sampai sekarang. Oke, itu yang pertama. Ning rasa diomong-omongke dalam pidato, Pak. Iki aku meng sinau bareng ning desa. Jab kowe iki dimusuhi, kowe iki arep dientekke kowe iki. Bangsa Indonesia itu akan dientekke, dijajah, digawe utang oke banget nganti ora iso mbayar, suwe-suwe Jepara iki dudu wekmu, suwe-suwe Jepara iki gabungan sing duwe wong London, wong Australia, wong Cina, wong Korea yang sekarang menguasai ukir-ukiran di Jepara. Ngono ya? Oke. Terus piye memahami Indonesia dan negara ini kok juga termasuk Islam? Yo gampang no. Ada ibadah mahdoh, ada ibadah muamalah. Asal seluruhnya itu menuju kepada Allah, berarti dia ibadah. Nek ibadah mahdoh itu adalah sholat 5 waktu dan rukun Islam 5 itu. Itu ibadah mahdoh. Sing gawe kudu Gusti Allah. Nyun sewu ya. Kowe sembahyang subuh sing ngongkon sapa? Ngarang dhewe apa dikongkon Gusti Allah? Sing nentokke takbiratul ihram, rukuk, sujud, tahiyat ki sapa? Kowe ngarang dhewe apa Allah? Nah, sekarang bagaimana menjelaskan bahwa Pancasila dan negara Indonesia tidak bertentangan dengan Islam? Meskipun formalnya kita sepakati mergo macam-macam wonge, oke, disebut Indonesia wae, pedomane Pancasila wae, wong isine ya jane padha karo Islam. Meskipun tidak usah mewajibkan warga Indonesia sembahyang, enggak usah misalnya kayak di suatu provinsi pemerintah melu ngawasi wong sembahyang. Jadi saya ngawasi dhewe ora sembahyang, ngono ta? Ya ora? Nek Pak Polisi ngawasi wong jemuan, Pak Polisi ini kepeksa ora. Tapi carane ana wong sembahyang ngawasi wong sembahyang, ora iso. Maka kewajiban mahdoh itu dari Allah kepada manusia, bukan dari pemerintah. Nah, nek ngono Indonesia iki apa, negara iki apa? Dalam Islam sederhana, kowe taat apa kowe ijtihad? Ning loro kuwi. Taat kepada ibadah mahdoh, kowe ra iso sakarepmu kowe sembayang para sembayang, ning itu namanya taat. Kowe taat apa khianat apa mbanggel sakarepmu. Faman syaa fal yu'min, faman syaa fal yakfur, ya. Sakarepmu, ning resikone pangertenono. Nek kowe taat kowe mlebu swarga, nek ora taat kowe mlebu neraka. Monggo sakarepmu. Nah, di luar yang dari Allah itu ada namanya ijtihad. Ijtihad itu di wilayah muamalah. Kalau di Quran sampai lihat, yang wilayah muamalah itu 96,5%, 96,5%. Ayat-ayat mengenai ibadah mahdoh itu hanya 3,5%. Jadi hidup itu begitu luasnya, sing mahdoh 3,5%, sing muamalah 96,5%. Termasuk Republik Indonesia. Indonesia ini bagian dari ijtihad umat Islam. Untuk menata kesejahteraan dan keadilan rakyatnya, dibikinlah negara Indonesia. Jadi negara Indonesia tidak bertentangan dengan Islam. Wong itu pelaksanaan ibadah muamalah. Orang apa? Ojo njur kowe musuhi Islam. Islam membuka kemungkinan untuk itu, kok tidak ada masalah. Nah saiki iki lak kelirune ning Indonesia iki lak do anti-antian, do kerengan-kerengan. Rumasane nek Indonesia apa nek Indonesia ojo khilafah. Kan ngono. Seolah-olah khilafah itu barang resmi. Khilafah itu mengide sayang ngono, mengenut lho ya, sayang ngono. Nah carane nyanyi beda-beda ora? Beda-beda dong. Prinsipnya cuman urusono, mengenut lho. Kayak ono panganan, misalnya, kayak ono mangan, itu prinsipnya. Ini muamalah. Wujute kayak ono mangan ki ono sing gaweke gado-gado, ono sing gaweke apa meneh? Pecel ono sing gaweke. Nah, aja yo mempetakan pecel terus dianggap anti agama. Kuwi meng ijtihad kok kuwi. Dadi ijtihad ki ora apa-apa, kowe gawe kerajaan monggo, negara monggo, persemakmuran monggo, Commonwealth kayak Inggris dan Australia dan lain itu Commonwealth, ya. Enggak apa-apa. Yang dilihat adalah hasilnya adil apa tidak. Masyarakatnya ditindas apa tidak, kan begitu. Ukurannya bukan bentuknya. Itu sama dengan tafsir dan tadabbur. Nek tafsir kuwi kudu menguasai bahasa Arab,
kudu ngerti Quran tenan lagi dadi mufasir. Aku takon sing iso bahasa Arab angkat tangan. Ora ono to. Dadi mlebu neraka kabeh. Lho nek arep tenan tak tututi tenan lho, kowe mlebu neraka kabeh lho. Makanya Allah tidak menyuruh menafsirkan Quran. Yang Allah menyuruh adalah mentadaburi Al-Quran. Delokna ayat, ora ono. Perintah tafsir yang ada adalah menggunakan akal. Nek perilakunya atau paketnya adalah tadabbur. Afala yatadabbarun al-Qur'ana am fi qulubihim maradun. Jadi yang dikongkoni tadabbur, nek tadabbur ki enteng. Tafsir ya apik ning terikat tadabbur. Ampu kaya ngopo tafsirmu, nek hasil kelakuane elek tetep elek. Tadabbur ki gampang. Kowe ora ngerti bahasa Al-Qur'an ning mergo kowe tresno njur kelakuanmu dadi apik, wis dadi apik. Nah, sekarang ini kan unyum sewu tadabbur ini tidak ada yang ngomongin, baru di maknya diomongin. Karena di Quran tidak ada afala yufassirunal Qur'ana, tidak ada, yang ada afala yatadabbarunal Qur'an. Jadi saya menyebarkan tadabbur sing penting. Kowe apal Quran alhamdulillah, iso bahasa Arab alhamdulillah. Ning nek nganti tuwa kaya ngene iki ra iso, sing penting kowe tresno Al-Qur'an, kowe percaya prinsip-prinsipe. Kowe ngerti bismillahirrahmanirrahim gawenen kasih sayang kowe gawenen. Apal Al-Fatihah tok ora apa-apa angger kowe tenanan oleh murid.